Alright, maray na bang design to gabus Papa AJ ni. Yaw lang ko niya sa Barangay Liboton, digdilan sa may boundary kang Bayan Sur. Na nagutong kaya ako, so ang ginibo ko, naghanap ako ng sarong kakanan, pero ang nakuha ko niyan, gutuan tapos mamayan. Kung anong parang kaya, uyan na. Ang Bong Toys, Pares and Mami. Diyan ako niyan sa loob kang Bong Toys, Pares and Mami. So, sa mga vlogs ko, ang ginigibo ko, yaon ako mismo sa loob kang restaurant or sa kakanan. Pero ngunyan, malawag kita. Alright, papailing ko sa indo sa indang basically. Ayan. So, uni na. Ang yaon igdi, guto, mainit. So, yan, mainit pa yan. Guto yan. So bago pa na yan, ano ba yan? Ayan, tapos ini, Pares. Ayan, Pares yan. Ayan, unang sabaw niya, tapos ini, ang karne. So, anong pangalan mo yan? Christian. Yan, si Christian. Siya si may sadiri kayo niya. Actually, kay Sudma, nagigdi ako. Before ako mag-counting basketball, yan ang inatagos. So, late kaya matapos si Kawad ka itong susundan eh. So, nagigdi ako. Tapos nagkakan akong guto. So, tigtry ko siya. Masabi ko, sadit pero malanit. Ayan. So, halina na siya nagtitinda igdi. 1 year na, ano? 1 year na. So, dapon naman siya nagbabarakal igdiyo. Tapos, ang pinakamalupit dyan, 24 hours pa sinda. So, hanggang aga sinda. So, ibig sabihin, dahil siya nagsarado. Ngunyan, si mga nagpapahinga o si mga bururat, after mag-irino, pwede ka magbisita igdiyo. Dayaw na igdiyo mismo sa may Liboton, sa may corner kang Bagong Bayan. So sa may crossing, ang pinaka-landmark kay Neo, hindi lang yan sa may Sky City, gasolina, bisaduhan yun igdiyo. So, mga prices, unin na. Ayan, Pares with rice, 45. Pares Mami, 30. Mami with rice, 40. Pares with plain, 35. So, sa vlog ko, ang gabos na hinahanap kong mga kakal, arog lang kay ni sadit pero malalim nga ni siya. Siyang inaabot. So, sabi kaya si mga gusto mag-arasenso, naglalaban ng patas. So, yun yung naharanap ni arog kay ni ka, sir. Ayan, ma-order akong goto, tapos sarundang Pares para kay Mrs. Ayan, kumain na yung doon pesto. Alright. Kumain na yung doon pesto. Ayun na, simple lang. Simple lang siya. Tapos yan ang Sky City. Alright. Paduman sa Kiburak, paduman sa Bagong Bayan Norte. Tapos sigit, paduman sa may Colegio. Tapos ini, Liboton yan. Malabahan yan. So, bigyan ko ni nabangi kasi nagutom kaya ako. Actually, nagkakana ako. Nakadaw yung kanta panira ni ito. Kasi binisita ko ngunyan. Gusto ko girarin na mitan. Kasi bang nagkakana nga ni Bigli. Alright, so atyan, papailing kumakang kami. Alright, yaw na ko niya sa simpleng lugar kang Bong Toys. Simpleng pwesto pala ninda. So, sarong lamisa, tapos duwang tukawan. Ngunyan, nag-order na akong goto. So, ang goto ninda, 15 pesos lang. Alright, hindi ko na harap kung may kinarasinda. Medyo kay Hara yung si May Sadiri. Pero, ang harap ko, ugwa. Ayan, tapos may chicharon pa. So, yun, sabi ko nga ni, naghahanap talaga akong mga sardit na kakanan, lalo na araw kayo ni simple sana. Ayan, ito baga ang simple ang pesto, simple ang mga tinitinda, pero ang matindi dyan, may higos, tapos nagigihong paagi para sinta kumita. Ayan, araw kayo ni gutuan, tapos parisan, sayin ka pa kayan. Ang ibang gutuan tapos parisan, nakakart lang, mahiling mo dyan sa gilid-gilid kang tinampo, pero sinda, uga sindang pesto igdiyo. So, sabi kayan, 1 year na sindang titinda igdi. Medyo haloy-haloy naman, pero inabot sindang pandemic. So, kaya, naagyan ko sinda, napansin ko lang, naugutom ko sudma before ako mag-count basketball, may naina akong gutuan tapos parisan. So, tig-confirm ko, akala ko kinalasan, ito palang guto. So, tig-namitan ko siya, masira mong guto ninda. Lalo na ini, oh. So, ini sudmatik para bakbakan ko nita, legit, maharangon talaga ini. Maharangon ini. So, yan, sabi ko lang, sabi ko ani kaya, suportaran tayo itong mga sardita, maaaring mo pagsinda mag-angat kay ibanan kita. Yan, mga araw kaining kakanan. So, suportaran ta si mga nag-o-online. Ayan, si mga nag-relibot siya ng mga cart. Na man sa mga hanap buhay ninda, maisinda mga itong
regular na trabaho. So yun ang naisip niya ng pagkabuhay, kaya sinusuportaran mo yan. Tapos yan, may kalamansi. Tapos yun yun, ayan, yun yung sinasabing mami. Ayan. Pares mami pala. Ayan. May pares with rice inda, tapos may pares mami sinda. Ayan. Sabi ko naman sa bago sa mga prayers, kaya andala na rin doon sa vlog ko. So yun, dahil dulingawan, sinusuportaran ng mga araw kayo negosyo ka, makatabang lamang kita dawa dikit. Ayan. Si Fast Break Express, open naman siya. Ayan, so soon. Alright, so yan, maray na banggi sa Indogabo, si Papa AJ ini, mga kanam. Peace out.